orang-orang yang bertakwa, ciri-ciri mereka, sifat mereka membiasakan pertama dengan istighfar, yang kedua kerap membiasakan istiqamah, tidak pernah give up, bosan, pedap, melakukan keperbagaian perbuatan amal soleh. Kalau boleh kita dengan istighfar, istighfar dengan kita ni, kita jangan pernah memisahkannya. Pagi, tengah hari, petang, malam. Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Yang bermaksud bersegera olehmu. Ya, Allah memerintahkan kepada kita, kepada orang-orang yang beriman agar bersegera. Bersegera olehmu kepada pengampunan dari Tuhanmu. Ya, Allah memerintahkan agar kita memohon keampunan kepadanya secara cepat. Apabila seseorang itu melakukan kesalahan, dosa, mungkar, maksiat, jangan bertangguh. Jangan kita menunda-nunda. Ya, setelah melakukan maksiat, dosa, mungkar, maka Allah memerintahkan kepada kita agar bersegera, cepat-cepat kepada pengampunan, yang pengampunan itu adalah hak milik Allah secara mutlak. Dan kita perlu memohon keampunan hanya kepada Dia, yakni kepada Allah, tidak selain daripada Dia. Ya, bila berdosa, bersalah, melakukan dosa kepada Allah atau dosa kepada sesama makhluk, maka minta ampun ke Allah. Benar, dosa kita dengan makhluk, dengan sipulan, dengan sipulana, kita perlu memohon kemaafan kepada Dia. Kerana itu perintah daripada Allah. Benar kata Dia Allah, dosa kepadaku, kamu kena memohon keampunan kepadaku. Contoh, kita meninggalkan solat, tak berpuasa dalam bulan Ramadan yang hukumnya wajib, tidak mengeluarkan zakat dan lain-lain. Dosa dengan makhluk, katalah kita mengumpat, memfitnah, mencerca, mengaibkan seseorang. Perintah daripada Allah, kamu perlu memohon kemaafan kepada orang yang berkenaan. Apabila orang tersebut memaafkan kesalahan kamu, ya, aku juga mengampunkan segala dosa yang telah kamu lakukan. Tapi maaf, kalau seseorang tidak memaafkan, aku juga menghentikan keampunanku. Ala kulli hal, bila kita rasa bersalah, berdosa, cepat-cepat bersegera kita memohon keampunan kepadanya. Nah, langsung daripada ayat tersebut, wa jannatin arduhas samawati wal ard, yang Allah menjanjikan bagi seseorang itu balasan syurga. Ya, yang syurga itu kata Dia Allah luasnya seluas langit dan bumi. Artinya kalau kamu memohon keampunan kepadaku, aku memaafkan, aku menghapuskan segala dosamu, maka janjiku adalah syurga. Ya, walaupun syurga ni cerita hari akhirat. Maka bila kita masuk syurga, Allah penuh dengan keperbagaian nikmat yang Allah beritahu perumpamaan syurga itu seluas langit dan bumi. Coba kita renung ke langit, kita renung ke atas, ya, ke hadapan, kanan dan kiri, mungkin ke arah belakang, tapi ala kulli hal ke langit, ke atas. Maka kita lihat sangat luas langit. Ya, seolah-olah tidak berpenghujung. Nak ceritanya rahmat pengampunan Allah seluas itu. Ya, kita akur dengan kesalahan, kita akur, kita sebagai hamba Allah, kita bersifat dengan sifat mutawadhi', merendah diri. Benar ya Allah, aku hamba-Mu ya Allah, aku banyak melakukan kesalahan. Langsung kita membiasakan diri kita dengan istighfar, bertaubat, menghentikan perbuatan dosa. Maka Allah menjanjikan kepada kita balasan syurga. Artinya rahmat pengampunan Allah seluas langit dan bumi. Nah, begitulah juga katalah contoh kita berada di persisiran pantai. Nun, jauh kita melihat al-ard, bumi.
ke hadapan, ke kanan, ke kiri, kita tidak akan mendapati seolah-olah ada penghujung. Luas terbentang lautan yang berada di permukaan bumi. Begitulah rahmat kasih sayang Allah kepada hamba-hambanya. Yang semuanya itu uiddat lil muttaqin. Allah menjanjikan disediakan bagi orang-orang yang bertakwa. Ya, bermaksud orang-orang yang bertakwa, ciri-ciri mereka, sifat mereka membiasakan pertama dengan istighfar, yang kedua kerap membiasakan istiqamah, tidak pernah give up, bosan, pedap, melakukan keperbagaian perbuatan amal soleh. Pertama tadi membiasakan istighfar. Sebab itu dalam kuliah pengajian kita yang terdahulu, kalau boleh kita dengan istighfar, istighfar dengan kita ni, kita jangan pernah memisahkannya. Pagi, tengah hari, petang, malam. Hatta dalam hadis tu kita baca, kita ulang sekali lagi. Ya, dalam hadis tu riwayat Imam Abu Daud, Ahmad, Ibnu Majah, Al-Baihaqi, ramai para ulama ahlul hadis meriwayatkan hadis tersebut. Kan Nabi sebut, Nabi bersabda, man lazimal istighfar, para siapa yang membiasakan dirinya dengan istighfar, maka dengan kelebihan si pengistighfar tadi, pertama kata dia Allah, ja'alallahu lahu min kulli hammin faraja, setiap yang menjadi kebimbangan, keresahan, ketidakkaruan hidupnya, maka akan dirongkai oleh Allah. Yang kedua, wa min kulli dayiqin makhraja, setiap yang sempit, dayiq, kesusahan hatinya yang bersangatan, yang melampau-lampau, ya Allah, kesusahan hati, keresahan hidupnya yang bersangatan itu, makhraja, Allah akan membuka jalan keluar, Allah akan beri jalan penyelesaian. Allahu Akbar. Ini kelebihan istighfar. Nah, langsung yang ketiga kata dia Allah, warazaqahu min haitsu la yahtasib, Allah akan menganugerahi kepada dia rezeki jalan yang tidak disangka-sangka. Betul lah, rezeki kita nak dapat ni, kita kena usaha, kita kena ikhtiar dengan tulang pak keringat, dengan tulang pak kerat. Kena bersungguh-sungguh berusaha cari rezeki Allah, benar. Tapi di samping itu, orang yang membiasakan istighfar, Allah akan bagi rezeki. Ya, rezeki ini tidak semestinya wang ringgit. Kebahagiaan, kesejahteraan, keamanan hidup. Contohnya, anak-anak kita soleh dan solehat, isteri kita, suami kita soleh dan solehat, jiran-jiran yang baik, kehidupan kita baik, pekerjaan kita baik. Allahu Akbar. Ini kelebihan orang yang membiasakan dirinya dengan istighfar. Ibarat kata kita tidak pernah memisahkan diri kita dengan istighfar, maka itu di antara sifat ciri-ciri orang yang beriman, menyahut seruan Allah, demikian juga arahan daripada Nabi. Kan? Kemudian kita membiasakan diri kita dengan kebaikan, dengan kebajikan, amal soleh. Apa sahaja yang kita lihat yang mampu kita boleh buat kebaikan, kita lihat kita boleh buat, kemudian kita boleh mengerjakannya, maka kita juga tak bertangguh. Dan tidak pernah merasa bosan, jemu, pedap dengan kebaikan, kebajikan. Pasal dia tahu kebaikan ni adalah rahmat, redha Allah, kasih sayang Allah kepada dirinya, yang akhirnya the next world, besok di hari akhirat pembalasannya adalah syurga. Kan? Sebab itu dalam surah Fussilat juzuk yang ke-24 ayat 46, Allah kan berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, man amila salihan falinafsih wa man asa'a fa'alaiha wa ma rabbuka bizallamin lil abid. Barang siapa yang melakukan amal soleh, maka kembali kepada diri si pelaku.
Kamu yang buat kebaikan, kata dia Allah, kembali kepada diri kamu. Aku sekadar mengadili akan sifat, zat dan af'alku. Kamu buat baik, kembali kepada diri kamu. Tiada siapa yang beruntung dengan kebaikan seseorang. Dia buat baik, dia dapat pahala. Dia mendapat rahmat, dia mendapat kasih sayang Allah, ketenangan, ketenteraman. Ketika berada di permukaan bumi Allah, nah besok di hari akhirat adalah syurga. Nah, barang siapa pula yang melakukan kejahatan juga ke atas dirinya. Kita buat baik, kita yang beruntung, kita buat jahat, kita telah membinasakan, kita telah merugikan diri kita sendiri kalau kita tak bersegera bertaubat. Kemudian akhirnya Allah menyebut dalam ayat tadi, wa ma rabbuka bizzallamin lil abid. Tuhanmu tidak pernah melakukan kezaliman ke atas mana-mana hamba-Nya. Ya. Nah, sebab itu Imam An-Nasafi dia wafat pada tahun 710. Ayat ini kata Imam An-Nasafi, salah seorang ulama tafsir, menyebut al-musara'atu ilal maghfirah wal jannah. Mengisyaratkan kita bersegera, pertama kepada pengampunan, yang kedua syurga. Dan macam mana dapat syurga? Melakukan keperbagaian perbuatan ma'ruf, perbuatan baik. Dan seiring dengan perbuatan baik atau ma'ruf tadi, kita menjauhkan diri kita daripada perbuatan mungkar, dosa. Kan, mesti ada dua perkara. Baik kita buat, dalam masa yang sama tinggalkan perbuatan yang ditegah, yang dilarang oleh hukum syarak. Ya, untuk mendapat keredaan, kasih sayang, rahmat daripada Allah.